Ndikumbukira kuti pamene tidasiyira mbuyomu timafotokozapo chifukwa namba 5 kuti aqida imakonza khalidwe la munthu. Ndiye tidafotokoza mpaka na kufikira pamapeto pamene tidanena kuti Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kuti inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah sasintha nyengo ya anthu mpaka anthuwo atayamba kudzisintha kaye okha zomwe zili m'mitima mwawo. Ngati munthu akufuna kusintha asanene kuti Allah akafuna andisintha, koma kuti iyeyo ayambe kaye kudzisintha yekha, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala amuthandiza munthu uja kumusintha. Sizingatheke munthu akuvala hijabu yosalongosoka ndikumati komatu ine ndikuyesetsa. Kuyesetsa kwake ndikwabodza chifukwa akunamizirabe Allah kuti ndi amene angadzamusinthe kuti ayambe kuvala hijabu yolondola, kumachita kuti iyeyo ali ndi kuthekera kuti ayambe kuvala hijabu yolondolayo, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala amuthandiza kukhala wokhazikika mu kavalidwe kameneko. Ndi Allah akunena kuti sangakusintheni inuyo pokapokha eni yakenu muyambe kaye kudzisintha nokha, ndi pamene Allah tsopano angakupatseni zimene mukufuna. Ngati munthu wasankha kusochera, Allah ampatsa kusochera, ndipo ngati munthu wasankha chiwongoko, Allah ampatsanso ameneyo chiwongoko. Ndiye lero timafuna kuonapo chifukwa namba 6 chimene chimatipangitsa ife kuyamba kuphunzira aqida tisanayambe kuphunzira china chilichonse mu Chisilamu. Chinthu chimenechi nchonena kuti aqida imatipatsa kupirira. Aqida imatipatsa kupirira. Tidziwe kuti Allah subhanahu wa ta'ala adaupanga moyo wa pa dziko lapansi pano kukhala wa mayesero ochuluka kwambiri, ndipo aliyense amayesedwa malinga ndi chikhulupiriro chake. Munthu wina aliyense amayesedwa malinga ndi chikhulupiriro chake. Taonani mukuyankhula kwake Allah subhanahu wa ta'ala tikabwera mu sura Al-Ankabut, sura 29 aya namba 2. Sura 29 aya namba 2, mmene mwakuyankhulamo kunena kuti ahasiba nnasu, kodi akuganiza anthu, an yutraku, kuti angosiyidwa basi, an yaqulu amanna, pachifukwa choti ayankhula mawu onena kuti takhulupirira, wa hum la yuftanun, ndiye iwo osayesedwa. Limene ndi funso limene Allah subhanahu wa ta'ala akumufunsa wina aliyense okhulupirira, kuti kodi ukudziona pamene iweyo wamukhulupirira Allah subhanahu wa ta'ala ukuona ngati Allah yosakupatsa mayesero? Tikabwera mukuyankhula kwina, iye akunena kuti izi tikuzipeza mu sura Al-Balad, sura 90 aya namba 4. Sura Al-Balad yomwe ndi sura 90 aya yake ya namba 4, kuti laqad khalaqna al-insana fi kabad, nditudi tamulenga munthu mu mavuto. Tamulenga munthu mchani? Mu mavuto. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, nditudi munthu tamulenga mavuto. Kusonyeza kuti sangakhale umoyo kuyambira pa tsiku limene anabadwa mpaka na kufikira tsiku limene iye adzamwalire kukhala umoyo wa miya opanda kukumana ndi mavuto ena aliwonse, ndi zosatheka. Aliyense amene anabadwa, amene adzakumana ndi mavuto, adzakumana ndi mayesero mpaka na kufikira tsiku limene adzalowe m'manda. Mayesero adzakhala ochepa kapena adzakhala ochuluka potengera
imani yake ya muntu huyo. Taona ni Allah subhanahu wa ta'ala tikaona mu sura Al-Baqara sura number 2 aya 214. Sura Al-Baqara yomwe ndi sura number 2 aya 214. Mu aya imeneyi Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula mawu okoma kwambiri okhudza umoyo uno wa pa dziko lapansi. Allah subhanahu wa ta'ala mu aya imene akufunsa funso eti am hasibitum an tadkhulul jannata walamma ya'atikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, kodi inuyo mukuganiza kuti mukalowa kujanna kumachita kuti zomwe zidawafikira amene anabwera mbuyo mwanu inuyo sizinakufikireni? Kodi zinawafikira ndi chani anthu amene anabwera mbuyo mwatu? Massatuhumul ba'sa wad-dharra wazulzilu, adawafikira mavuto komanso masautso. Iwo amakhudzidwa ndi mavuto komanso masautso osiyana-siyana, umphawi, kufoka nthupi ndi zina zotero. Komanso wazulzilu, adafika poti waja ndi kugwedezeka chifukwa cha masautso, kusowa pogwira. Hatta mpakana yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpakana zidafika poti mtumiki pamodzi ndi amene adakhulupirira naye limodzi. Mtumiki ndi awo amene adakhulupirira naye limodzi adafika poyankhula kuti mata nasrullahi, chithandizo cha Allah chidzafika liti? Tikuvutika kwambiri. Taonani makufaru akutiseka. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti ala nditudi musakaikire, inna nasrallahi qarib, nditudi chithandizo cha Allah chili pafupi. Mawu amene yaonena kuti ala inna nasrallahi qarib akugwiza nanso ni mawu onena kuti sayaj'alullahu ba'da usri yusra, Allah subhanahu wa ta'ala adzapereka pambuyo pakuvutika kufewa. Allah subhanahu wa ta'ala pambuyo poti wapereka hardship kwa muntu, wapereka zokhoma kwa muntu, pambuyo pake amambwiritsira chani? Kufewa. Inna ma'al usri yusra, nditudi pambuyo pakuvutika pali kufewa. Pambuyo pakuvutika pali chani? Pali kufewa. Kusonyeza kuti kwa anthu amene akupirira Allah subhanahu wa ta'ala wasungira malipiro amene ali akulu kwambiri. Anthu amene akupirira ndifake tikabwera maaya ena pa nthawi imene anthu adzakalowe ku janna, Allah adzanena kuti izi ndi zipinda zanu, ndi nyumba zanu, mapalesi anu, pa zimene inuyo mudapirira nazo mu moyo wacha wa pa dziko lapansi. Kusonyeza kuti janna siyophweka mwachidule. Ndiye kuti munthu akalowe ku janna akuyeneka kukhala wopirira. Ndiye kuti munthu akhale wopirira akuyeneka kuphunzira cha aqida. Kamukuona pene? Janna singakalowedwe pokapoka munthu apirire. Ndipo munthu sangapirire pokapoka akhale ndi chani? Ndi aqida yolongosoka. Ndi aqida imatipatsa kupirira, ndipo kupirira kumakatipangitsa kukhala mugulu anthu okalowa kuti ku janna. Tikaona mahadithi ya Sa'ad ibn Abi Waqqas yakufotokoza kuti qultu, ndidati ya Rasulallah, ewe mtumiki wa Allah, ayu nnasi ashaddu balaa, kodi ndi ati mugulu anthu amene
mayesero awo amakhala okhwima kwambiri mu moyo uno. Ndi ati kuchokera mu gulu la anthu amene amakhala ndi mayesero okhwima kwa basi. Qala, mtumiki anati, al-anbiya, anthu oyambirira kuyesedwa mayesero akulu kwambiri ndi aneneri. Thumma al-amthal fal-amthal, pambuyo pake pamabwera otsatira awo aneneri amenenso nawo amakhala akuyesedwanso malingana ndi chikhulupiriro chawo. Fayubitala rajul ala hasabi dinihi, choncho adzakhala akuyesedwa munthu malingana ndi kuchilimika kwake pa chipembedzo. Fa in kana dinuhu sulba, ngati iyeyu ali wochilimika kwambiri mu dini, ngati iyeyu ndithu akupanga practice zonse za Chisilamu mokwanira bwinobwino, mafaraidhi onse akukwanitsa, munthu ameneyu ishtadda balauhu, mayesero ake amakhalanso okhwima. Akakhala mamuna akuyesera kupanga za dini bwinobwino, ndiye wakwatira mkazi amene ndi mayesero kwa iyeyo, mkazi amene amakhala chipsinjo pa mamunayu, mpaka na mamunayu moyo wake nthawi zambiri amakhala wodandaula. Akakhala mkazi kuti akufuna kupanga practice za dini, ndiye adakwatiwa kwa mamuna uyo amene ndi omwe ometa mbali wa chiledzerere zochitika zawo zosalongosoka, amakhalanso akuyesedwa mu njira ngati imene. Chimamuna chingobwera pa nyumba osatani, osakhala maubwino ya chiledzerere, kapena kubwera usiku basi ali ndi zibwenzi, koma mayi otu ndokhulupirira bwino ndipo akida yawo ndi yolongosoka, komanso amazitalikitsa ku zinthu zonyasa. Koma Allah sangawasiye choncho, amawapatsa mayesero kudzera mwa abale yawo, mwana ake, kapena mwa mamuna wake. Ndiye mudzampeza kuti mkaziyo ndithu ndi wochilimika pa dini, koma mamuna ake zochitika zake zosokonekera. Si onse, koma ambiri akukumana ndi zimenezo. Chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala anayankhulaso kuti al-khabithina lil-khabithati, amuna oyipa awo ndi akazi sotani oyipa, wat-tayyibina lit-tayyibati, ndipo amuna abwino awo ndi akazi abwinonso. Soneza kuti amuna abwino amaperekedwa kwa akazi abwino, ndipo amuna oyipa amaperekedwa kwa akazi oyipa. Koma ngati zapezeka kuti Allah subhanahu wa ta'ala akupatsani mamuna oyipa, muzindikire kuti inuyo si oyipa, koma kuti Allah wafuna kukupatsani mayesero kudzera mwandani mwa amuna anu. Kapena mukhozokhala oyipa, ndi kuti nyumbamo amunawo ndosokonekera, inunso zochitika zanunso zimakhala zosokonekera. Amuna akupanga zawo, inunso mukupanga zanu, nonse mupanga za haramu. Funso kumafunsa kuti mukupangiranji, akuti kubwenzerana. Sangani pange choncho, inenso ndikapanga chonchi. Yali ndi chibwenzi, inenso ndikhala ndi chibwenzi. Aona pamenepo ndiye zimene Allah akutanthauza kuti amuna oyipa amaperekedwa kwa akazi sotani oyipa. Koma ngati mkazi uli wabwinobwino, Allah ndikukupatsa mamuna oyipa, amene ndi mayesero amene Allah subhanahu wa ta'ala wakupatsa, ndicho linga chofuna kukukweza daraja, kukukweza status yako pano pa dziko lapansi, kuti ukamwalira umwaliredi ukuziwa zonena kuti apa ndi ndikakumana ndi Allah, ndadutsa muzokhoma. Chifukwa janna siyotani siyophweka. Chifukwa Allah unati kodi mukuganiza kuti mukalowa ku janna masautso asanakupezeni? Soneza kuti aliyense okalowa ku janna ndithu amafika pena pomwe apukusa mutu, koma umoyo wa padziko lapansi pano sindizo. Ameneyo ndiye kuti akuganizira zakuti zaku akhera. Koma ngati munthu afika pomwe akondwera ndi za pa dunia, mudziwe kuti ameneyoyo ali kutali kwambiri ndi janna. Munthu amene akufika pomwe akondwera ndi dunia, amene ali kutali kwambiri ndi janna. Chifukwa chani? Chifukwa asakhala munthu yemwe akuyesedwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala pofuna kumpatsa janna. Pamene mukupatsidwa mayesero muzisangalala. Chifukwa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum. Taona mtumiki akuyankhula kuti Allah akakonda gulu la anthu amalipatsa mayesero. Ndiye mtumiki akunena kuti fa in kana dinuhu sulba ishtadda balauhu, ngati munthu amene yuyo ali wochilimika kwambiri pa dini, mayesero ake amakhalanso okhwima.
wa in kana fi dinihi riqqatun ibtuliya ala hasabi dinihi, ndipo akakhala kuti ndi okhwefula mu dini mu zochitika zake, basi Allah amampatsa mayesero malingana ndi chandi kukhwefula kwake. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adalangiza kumapetoko kuti fama yabrahu albala'u bil'abdi hatta yatrukahu yamshi ala al-ardi ma alayhi khati'ah. Zimafika ponena kuti kapolo wa Allah subhanahu wa ta'ala akupatsidwa mayesero kuchokera mbali zonse mpakana amayenda pa dziko lapansi alibe chani, alibe wopanda machimo. Kusangiza kuti mayesero munthu ukawapirira ndithudi kuwapirira mayesero amene ukumana nawo, iwo kamamwalira pa dziko lapansi pano umakhala kuti wakhululukidwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Akubera zinthu iwe ndikupirira osapita kwa asing'anga. Banja lako likuvuta, mamuna ako akupanga zimene zizi, iwe ndikupirira osapita kwa abusa kapena kwa asing'anga kukaombeza kapena ukapanga china chake. Iwe ndikumangoyeserabe kumamulangiza mamuna. Chimamuna osasintha koma iwe osasiyabe. Iwe kamamwalira ndithu umwalira ulibe cha machimo, chifukwa uli mugulu la anthu opirira mu nthawi imene ukuyesedwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Mukufotokoza kwake Aisha radhiyallahu anha yakunena kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula kuti ya ayyuhan nas, inu anthu, ayyuma ahadin minan nasi au minal mu'minin, aliyense kuchokera mugulu la anthu kapena kuchokera mugulu la okhulupirira, usiba bimusibatin, chokugwa chamugwera kapena wakumana ndi mavuto ena ache, faliyata'azza bimusibatihi bi anil musibati allati tusibuhu bighairi. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akunena kuti munthu amene yuyu adzipepese iyeyo ndi mayesero akeyo pa mayesero anga, allati tusibuhu bighairi, omwe sadzapatsidwanso kwa wina aliyense oposa ineyo. Fa inna ahadan min ummati lan yusaba bimusibatin ba'di ashadda alayhi min musibati. Aliyense amene akudutsa muzokoma amene yoyo adzipepeseka akakhala pansi ndikumalingalira zokoma zakezo, adzipepese polingalira zokoma zimene adakumana nazo mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, zomwe sadakumane nazo wina aliyense mu umma unowu. Palibe mu umma uno amene adakumana ndi zokoma zimene zomwe zili zokoma kwambiri kuposa zokoma zimene adakumana nazo ndani? Mtumiki. Kodi mtumiki anakumana ndi zokoma zotani? Zambiri tu. Titati tiyambe kuzisanja apapa mwina mpaka na sitimaliza tsiku la lero. Nthawi yomwe amachita da'wa kuwaitanira anthu ku at-tauhid mu Makka, taona anthu amafuna kumupha, kukonza ndithu anthu chiwembu kumakhala pansi ndi kumakambirana kuti timuphe bwanja amene uja. Palibe tu chimene afuna kumuphera kupatula pa kwaitanira kwa Allah. Ndiye mtumiki wa Allah adakumana ndi mavuto oti olanga kale maswahaba radhiyallahu anhum amadziwa kuti uyudi ndi mtumiki wa Mulungu. Pazimene wakumana nazo akanakhala munthu wina akanayimika manja. Pa nthawi imene adabwera Jibril alayhi salam kumutenga mtumiki kuyenda naye ulendo wa al-Sira wal-Mi'raj. Al-Sira ndi kuchoka ku Makka kukafika ku Baitul Maqdis, wal-Mi'raj ndi kuchoka ku Baitul Maqdis kukafika kuti kumwamba. Ulendo umene huu mtumiki adawenda usiku umodzi, umene anthu amayenda miyezi, ochoka kuti ku Makka kukafika ku Jerusalem. Mamawa pomafotokozera anthu kuti ine napita ku Jerusalem, kenako nachoka ku Jerusalem ndikupita kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumwamba, anthu kumamuseka kuti wachita cha misala. Abu Bakari atauzida zimenezo anena kuti zimene akunenazo ndizoona, chifukwa mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam sadanamepo. Koma anthu kumamuseka nkumati I think uyuyu wachita misala.
ndiye muganizire mtumiki wa Mulungu akunedwa kuti ndi wamisala, akunedwa kuti ndi mfiti. Inu ndine palibe amene anandinenapo kuti ndife amisala. Inu ndine ndife asilamu, sitinadutse muzokoma olodontho poyerekeza ndi zokoma zimene mtumiki anakumana nazo. Ndiye mtumiki akutuza tikangokumana ndi kena kake kamene tikuona kuti tagwedezeka nako tisakadandaule kameneko. Tatiyeni timukumbukire mtumiki zimene adakumana nazo mu utumiki wake. Tikumbukire zimenezozo. Ndiye apapa sitingazidziwe pokhapokha tiphunzirenso mbiri ya ndani? Ya mtumiki. Chinaza tikayiphunzira mbiri ya mtumiki pamene titadziwe kuti Chisilamu sichofunika kuchiseweretsa ngati mmene lero lino anthu akuchiseweretsera. Apa tikuona kuti munthu ngati ali wokhulupirira mwachoonadi, iye ayembekezere kuti apatsidwa mayesero ambiri. Ndipo mayesero amenewa cholinga chake ndi chimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam wachinena mu hadithi yoyambirira ija ya Saadi, kuti munthu amakhululukidwa machimo ake akapirira pa mayesero. Choncho iye akamakumana ndi mavuto adzitonthoze pokumbukira mavuto amene adakumana nawo mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tikaona mahadithi mene adaifotokoza Abu Sa'id al-Khudri pamodzi ndi Abi Huraira radhiyallahu anhuma, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akufotokoza kuti ma yusibu al-muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adhan wala ghammin hatta ash-shawkati yushakuha illa kaffara Allahu biha min khataya. Palibe vuto limene limamugwera nsilamu kaya ndikutopa matenda amene nsilamu amadwala ndipo akudalira mwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti ndi amene atampatse machiriso pambuyo poti akumwanso mankhwala amene wakatenga munjira ya halali, osati kwa asing'anga, kwa afiti, kwa anthu ombedza, anthu amaula. Wakatenga mankhwala kuchipatala kapena kwa munthu ongodziwa zitsamba yemwe sakudziwika ndi mbiri za ufiti. Wapeza mankhwala amene aja ndi kumamwa ukwali ndi chiyembekezo choti Allah subhanahu wa ta'ala amene atamuchize iyeyu ndi kumapirira matendawo. Kapena akudutsa mu masautso, kapena huznin, kudandaula kumene kwamufikira, wala adhan, kapena kukumana ndi kuvulazidwa kwina kwake anthu kumuyankhula zosakhala bwino, wala ghammin, kapena kulira kumene yakudutsa munyengo zokhoma, hatta ashawkati yushakuha, kufikira minga imene mambaya munsewu. Wokhulupirira amene akupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala minga kumbaya munsewu, illa kaffara Allahu biha min khatayah, kupatula kuti Allah amamukhululukira yeye kuchokera mmachimo ake amene akuchita. Ndiye wokhulupirira adziwakonda mavuto. Umoyo opanda mavuto sitinakumane ndi chikhulupiriro chokoma. Kudutsa mopanda kukumana ndi mavuto tike ma question mark. Allah ndiye kuti sana tikonde. Koma munthawi imene ife tikukumana ndi mavuto Allah akutikonda. Choyamba watikonda iyeyo, ndiye tikakondedwa ndi Allah ndiye kuti Allah atikhululukiranso chachiwiri cha machimo athu. Mayesero akamatibwerera ndi chisonyezo choti Allah akutikonda. Number 2, mayesero aja tikawapirira ndiye kuti Allah subhanahu wa ta'ala atikhululukiranso machimo athu. Taonani tikupambala meziwiri ni mwala umodzi. Kupirira ndiye munthu nsilamu adziwayembekezera mavuto, adzikhala ngati mmene amakhalira mdani wa anthu kuchokera mukulazi nyama. Mwachitsanzo njoka, aliyense akayiona njoka amafuna igende cha mwala. Ndiye okhulupirira azikhala ngati chani? Azikhala ngati njoka mukakhalika pa dziko lapansi. Chifukwa the moment imene ali pa dziko lapansi akumana ndi miyala kuchokera mbali zambiri. Ano ni malo ongodutsa, kama kala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ngati mene akufotokozera mtumiki wa Allah hadithi yodziwika bwino kuti kun fi dunya
ka'annaka gharibun aw abil sabil, khala pa dziko lapansi ngati gharib, mulendo kapena munthu amene akuyenda chani, akuyenda munjira akupita malo ena achi. Mulendo samakhalitsa atete fa mulendo kukhala kunyumba kwanu mpaka na 10 years. Mulendo amangokhala 2 days 3 days basi. Odutsaso munjira akayima pa mthunzi amangopumako maminitsi ochepa chifukwa amatengera nthawi. Tindikachedwa panopa kumene ndikufuna kundikafikeko sindikafika nthawi yabwino. Choncho samakhalitsa pamalo. Ngati wayima pena pake angofuna akadzithandize kapena apumule pa mthunzi kapena amwe madzi adzipitirira. Msilamu tsiku kutha osakumanapo ndi mavuto. Msilamu okhulupirira mwa Allah tsiku kutha osakumana ndi mavuto. Koma tsiku lizitha iweyo utayesedwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala mayeso ena ake, ndipo iweyo uwakhonze mayeso ake. Kodi wakhonza bwanji? Pakupirira. Ena akuyankhula zosakhala bwino iwe usabwenzere ngokhala chete. Ena akuyankhulira za mabodza zokhudza iweyo zimene zisali za iwe usabwenzere iya. Basi chifukwa man samat naja, munthu amene amakhala chete amene akapulumuka. Kupulumuka kuli mukukhala chete. Ndesu ungakhale chete ngati usali wotani wopirira. Pamene bantumika nayankhulatu mwa pamwamba kuti man samata naja, amene amakhala chete akapulumuka. Koma kupulumukako kukuchokera mu kupirira. Chifukwa kukhala chete mkazi, kukhala chete makhala kuvuta mkazi kuti akhale chete azigwire pamene ena ake amuyankhula zosakhala bwino. Mesa pamene amazikonzakoza ulendo tiye konko angakuyankhule zimene zioni ndani amadziwa kubereka yo tiye kuti komwepo ndiye kukalalatirana ndama mwana wanga musamamutere zikuchitika zimenezo. Mai wa hijabu kumuona kulalata kuti mawa amene akutuluka mukavalidwe akaka. Why? Sakupirira, sakugwira mtima. Ndiye Msilamu akakumana ndi mavuto asayankhule mawu a shiriki komanso kuchita zinthu za shiriki. Koma kuti atani apirire, chifukwa kupirira kwa munthu okhulupirira kumapangitsa kuti Allah subhanahu wa ta'ala asangalale naye, ndipo amamulipira malipiro abwino omwe sangakhalenso oposa janna. Sangakhalenso malipiro abwino kuposa janna imene Allah subhanahu wa ta'ala atakawapatse amene adali opirira. Ndiye kupirira si chinthu chimene chili chophweka. Ndifake mu mawu amene Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhulaje kuti kodi mukuganiza kuti inuyo mungakalowe ku janna musanakumane ndi zokhoma. Kusonyeza kuti janna kuti munthu ayipeze nditi akakumana ndi mavuto ndithu. Ndiye muona kuti tikabwera mu sura Al-Ankabut Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kuti walladhina amanu, ndi awo amene akhulupirira, wa amilu salihati, ndi kumagwiranso ntchito zabwino, lanubawwi'annahum minal jannati ghurafa, lanubawwi'annahum minal jannati ghurafa, ndithudi tikawapatsa kujannako zipinda, tajri min tahtiha al-anharu, zipinda zomwe pansi pake pazikadutsa mitsinje, khalidina fiha, ndipo akakhala kumeneko muyaya, ni'ma ajrul amilin. So adagwira ntchito yomusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye wapatsa ni'ma ajru, malipiro amene ali achani abwino. Ndi Allah akufotokozano tsopano kuti chimene chawapangitsa anthu amene akuti apatsidwe malipiro abwinowa sadasire pompo. Akunena kuti chani? Alladhina sabaru, awatu ndi anthu amene adapirira. Alladhina sabaru, awa ndi anthu amene adapirira. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ndipo pambuye wawo adayedzamira. Taonani, soneza kuti janna ndi saburu zikuyendera cha limodzi.
alladhina sabaru awandi anthu amene adapirira pa umoyo wa padziko lapansi muzimene amatani amadutsana nazo. Imeneyi ndi aya 58 mu sura al-Ankabut yomwe ndi sura 29. Sura 29 aya 58 mpaka na 59. Ngati munthu sapirira zotsatira zake amachita ntchito yomwe itakamulowetse kuti kumoto. Taona ni chitsanzo chabwino kuchokera mu hadithi ya Jundub ibn Abdullah al-Bajali. Iya kufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula kuti kana birajulin jirahun, padali mwamuna wina wake yemwe adavutika ni mabala omwe adawapeza ku nkhondo. Chimene chidachitika pali hadithi ina imene nkhani yonse ikufotokozedwa kuti munthu wina anajoyina gulu la mtumiki sallallahu alayhi wasallam limene mapita kukamenya nkhondo. Ndiye iyeyu amamenya kwambiri kumene kuchako, amachirimika kufikira kuti ena mugulu la maswahaba amene adali ongobwerera kumene kuchisilamu, ashabu tulaqa, maswahaba amene adabwerera kumene kuchisilamu, atamuona iyeyu adayamba kuyankhula mawu kuti uyu ndi wakujanna basi, kunkhondo akumuona kuchirimika titi. Ndiye mtumiki sallallahu alayhi wasallam atamva maswahaba amene aja kuyankhula zimenezi, mtumiki ananena kuti huwa finnar, iye ali kuti ali kumoto. Ndiye maswahaba anadaba, ya Rasulullah, ndiye mukunena so kuti munthu amene ndi wakujanna? Ndiye mtumiki anakubwerezabe mawu huwa finnar. Ndiye munthu uja adapitiliza kumenya nkhondo, ndiye amapezeka zoti akuchekedwa amene muja ndi chani ndi mipeni. Ponya uta kumbaya kwakuchotsa kumenya ndi munthu uja mochirimika. Adamba kuva kuwawa ni mabala amene ajawo, fa matuka magazi, ululu kupweteka. Ndiye fakatala nafsahu, adatenga muvi usonga kwake kuja ndi kudzibaya pa mimba. Munthu uja nkutani kudzipa chifukwa cha kumva ululu. Ndiye faqala Allah pampompo adayankhula mawu kumuza mtumiki sallallahu alayhi wasallam kuti badarani abidi binafsihi, wafulumira kapolo wanga kuchotsa mzimu wake, wafulumira kapolo wanga kuchotsa mzimu wake, haramtu alayhi aljanna, choncho ndampanga yeye haramu kuti akalowe kuti kujanna. Ndiye maswahaba aja ataona kuti munthu amene yuyu wadzipa anathamanga kwa mtumiki ukakupanga shahada, kusonyeza kuti mmene anamukayikira mtumiki automatically amene wadatuluka muchani muchisilamu anthu amene wawo. Ndiye anabwerera kuthamanga ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kuyikira somboni kachiwiri shahada, kusonyeza kuti akupanga renew chisilamu chawo. Anamukayikira mtumiki, ndiye apaona kuti mtumiki zimene amayankhula ndi zotani ndi zoona. Mtumiki wa Allah manena zija ndi zoona, munthu uja watani wadzipa. Kusonyeza kuti munthu kukayikira zimene mtumiki wanena basi chisilamu soja tani chaipa pamenepo. Mtumiki wa Allah kunena kuti mu black seed sitamudzi mmene muja muli machiritso ku nthenda ina iliyonse kupatulapo ukalamba ndi imfa. Ndiye msilamu ukuwuzidwa kuti ukadye black seed uchira, iyo ndi kukayikira. Mukuona bwanji chisilamu cha munthu amene? Chisilamu cha munthu amene mukuchiona ba? Akapita kuchipatala dokotala amamuza kuti ukakama mankhwala wa uchira. Mtumiki wa Allah akutiuza zoti tikagwirisira ntchito black seed atithandiza matenda osiyana-siyana. Ife ndiye sitikutenga za mtumikizo. Chisilamu chathu chili bwanji bwanji? Ndichopendeka atwete. Ndenda asilamu angati amene amakayikira zimenezi? Ambiri. Kukayikira black seed ujayo, mtumiki akunena kuti black seed ino kumango odi amene ujayo. Tinjere take tijaka ndikuti sinja, kutira mphala kamuthira muti, ndikumamwa munthu umachira ku nthenda ina iliyonse kupatulapo nthenda zimene wazichulazi. Imfa ndi ukalamba. Sikuti munthu sukalamba, ukalamba. Koma black seed, chimfine, malungo, HIV, COVID, kandi chani munthu umachira.
ndipo izizi ndikuyankhula momopa Allah subhanahu wa ta'ala mokhulupiriraso mawu amene mtumiki anatani anayankhula mopandanso kukayikira kuyang'ana ukunduku. Black Seed muli machiritso ku nthenda iliyonse kupatulako zimene mtumiki anazitani anazichulazi. Ndiye Islamu kukayikira izizi afanana ndi aja amene adakayikira mtumiki amene adapanga shahada chifukwa chotani chomukayikira mtumiki. Ndi ambiri takuyeneka kupanga mashahada mu gulu la Islamu. Allah mu Qur'ani wakamba za uchi kuti mu uchi muli chani muli machiritso. Kwamona Islamu uchi munyumba mwawo mulibe. Malangizo a mtumiki anthu amawanyalanyaza kuteke mtumiki kunena kuti mukalowe kujanna mpange izi. Munthu yemwe kupita ku chipatala nkumuza adokotala kuti muchire mpange izi atenga za adokotala asiya za mtumiki. Ndi zimene tikufuna kuphunzira kuchokera mu hadithi imene kuti mtumiki wa Allah tisamukayikire pa zimene watiuza tizikhulupirire ndipo ife tizichite. Otherwise ngati sitizikhulupirira tikazikayikira ife tili mugulu anthu otani otayika. Tili mugulu anthu otayika. Ndiye tikukamba zonena kuti munthu amene ali wabwino kwambiri ndi uyo amene akupatsidwa mayesero ndipo mukupirira kwake iyeyo akalandira chani janna. Tsopano tizindikire kuti Allah subhanahu wa ta'ala amalola zoyipa kuti zimuchitikire wokhulupirira. Koma choyipa chimenechi wokhulupirira amene waphunzira aqida amazindikira kuti chimenecho sichotani sichoyipa koma kuti ndi chabwino akapirira. Kamukumvetsetsa Allah subhanahu wa ta'ala amalola kuti shar choyipa chimuchitikire wokhulupirirayo koma iye amadziwa kuti choyipacho sichoyipa iyayi ndi chabwino chifukwa kumapeto kwake chibweretsa zabwino kwambiri kapolo akatani akapirira. Ndiye kuchokera mugulu la akapolo amene amakhala kuti wapirira na amene amalandira zabwino pambuyo poti wadutsa muchoyipacho. Ndiye choyipa chimenechi chimatchedwa kuti sharru an-nasbi. Sharru an-nasbi. Tili ndi sharru al-mutlaq ndi sharru an-nasbi. Abu al-Fath Muhammad ibn Abdul Karim amene ali ash-Shahristani adafotokoza kuti wa amma sharru al-mutlaq fa huwa sharru la khaira fihi. Tikamakamba za sharru imene ili al-mutlaq ndiye ndi sharru ndi choyipa chimene mkati mwakemo mulibe ubwino wina uliwonse. Ndipo choyipa chimenechi chimawachitikira anthu amene mkati mwa mitima yawo mulibe imani, makufar wal munafiqun, amene akanira komanso ndi amitema kuwiriwa nda amene amakumana ndi sharrul mutlaq. Allah akabweretsa sharri imeneyo imakhala kuti akufuna kuti amene ampezayo abwerere mu njira yolondola. Kati kumvana pamene ikampeza sharr al-mutlaq munthu amene yoyo chotsatira chake pambuyo pake akuyeneka kubwerera ku njira yotani yolondola. Amakhala kuti walumba malire, kufuru, shiriki, nifaku zikupezeka mwa iye, uchimo. Ndi Allah amabweresera sharru al-mutlaq. Tsopano tikangana sharru an-nasbi ndi sharru yomwe imati ikamupeza munthu pambuyo pake amapatsidwa zabwino. Pambuyo pake amapatsidwa chani? Amapatsidwa zabwino. Kodi zimenezi zikuchokera kuti? Zikuchokera mu hadithi ya Ummu Salama. Ummu Salama yemwe pambuyo pakumwalira Abu Salama adakwatiwa kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Koma kuti akwatiwe ndi mtumiki wa Allah ndi chifukwa cha kupirira kwake Ummu Salama. Ndiye hadithi imeneyi imatiphunzitsa zokhudza sharru an-nasbi. Ummu Salama kunena kuti anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man asabathu musibatun faqala kama amara Allah. Aliyense amene vuto lamufikira ndipo ayankhula ngati mmene Allah adalamulira. Allah adalamula kuti Msilamu akamadutsa m'mavuto ayankhule mawu ake ndi ati
good. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ife tidachokera kwa Allah ndipo kwa yeye ndikumene tidzabwerera. Silamu akamadutsa mavuto sikumwalira kwa abale athu kokha, koma mavuto ena aliwonse. Unalima munda wako akokoloka ndi mvula, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wabereda nyumba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba ili yonse kamfikira nsilamu akuyenika kuyankhula mawu ati mawu amene. Ndiye pambuyo pake apange dua, pambuyo ponena inna lillahi wa inna ilaihi raji'un apange dua yake yonena kuti chani? Allahumma ujirni fi musibati, o Allah subhanahu wa ta'ala ndilipireni mu masautso angawa, wa aqibni khairan minha, ndipo mundipatse chabwino kuposa ichi chimene mwandilandachi. Mundipatse chabwino kuposa chimene chandichitikirachi, kaya mwandika mu mphawi. Allah subhanahu wa ta'ala ndipatseni chabwino kuposa umphawi mwandipatsa. Ya Allah, ine nali ndi foni yanga yagwera mchimbudzi, basi mumpemphe Allah akupatseni foni yabwino kuposa imene muli nayo, chifukwa Allah ndodziwa ndipo nkutheka kuti amadziwa kuti foni imene muchita nayo za haramu ndi wakulandani pofuna kukutetezani ku haramu imene mukanachita kutsogoloko. Kapena banja lakutherani, sikuti lakutherani chifukwa chonena kuti inu munalamwano chani, koma mwamuna zochitika zake zonyasa zokhazokha, ndi mwapirira mukuona kuti yapapa zabwino zake banja lilithe, ine ndipempha andisiye. Mwamuna uja mwinanso ndikukuthamangitsani yekha, inu kungompempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti akupatseni mwamuna wabwino kuposa amene. Kapena wamwalira kumene, kapena chilichonse chimene chili chopsinja chakufikirani, inu mungonena kuti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ujirni fi musibati wa aqibni khairan minha. Ndiye timaonera kuti illa fa'ala Allahu dhalika bihi, kupatula kuti Allah amuchitira zimene wapempha zija, Allah amupangira zimene jawatani wapempha. Ndiye qalat ummu Salama, akuyankhula ummu Salama, falamma tuwfiya Abu Salama qultu dhalik, pamene adamwalira Abu Salama ine ndidayankhula mawu amenewa. Thumma qultu, kenako pambuyo pake ndidayankhulanso, wa man khairun min Abi Salama, kodi ndi ndaninso mwamuna amene angakhalenso wabwino kuposa Abu Salama. Ndi Allah adafuna kumuyankha dua yake ummu Salama pompatsa mwamuna wabwino oposa ndani? Abu Salama. Yani kuti ummu Salama akanakhala kuti sadakwatiwenso ndi mwamuna wina mpaka na kumwalira, ndiye kuti Abu Salama akanakhala mwamuna wabwino kumposa mtumiki. Kama kumvesesa pamenepo. Kapena ummu Salama akadakwatiwa ni mwamuna wina posakhala mtumikiyo, mwamuna wina akanakhala wabwino kuposa ndani? Mtumiki. Ndi Allah sadafune kuti pakhale mwamuna wina wabwino kuposa mtumiki. Choncho Allah fa'aqabaha Allahu rasulahu sallallahu alayhi wasallam, Allah adampatsa ummu Salama ayo mtumiki wake, kusingiza kuti ndamene adali mwamuna wa best kuposa ndani? Abu Salama. Fatazawajaha, choncho mtumiki adamukwatira ndani? Ummu Salama. Ndawi zina Allah amatiranda chinthu china chake pofuna kuti atipatse china chake chabwino, koma ife timapezeka tikudandaula kumachililira chinthu ichi cha kwambiri. Abwera anthu aticholera nyumba yathu, munthu kumango dandaula, kodi mukuona ngati Allah sangakupatseni nyumba yabwino kuposa imene? Nyumba yapi? Business yonse yaduka mpamba, mukuganiza kuti Allah sangakupatseni business yabwino kuposa imene yaduka? Zosateka. Ndiye Silamu azindikire kuti akagwera mu musiba choyeneka kuchita ndi kuyankhula inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ndipatseni chabwino kuposa chimene mwatani mwandilandachi. Nditonthozeni ya Allah kuchokera masautso amene mwandipatsawa, ndipo mundipatse chabwino kuposa chimene mwandilandachi. Basi munthu unalima kupezeka zoti ena panopa kuzulazulanso chani chimanga chicha,
chimene chinapserera chichi akuchizulazula chimene chakudzalaso chino. Pamene paja ndipo mapanga dua kuti ya Allah apa ndiye mundipatse zokolola zabwino kuposa zija ndinadzala zija. Koma muona asilamu ambiri shiriki zoyankhula zake za azigogowa mkungu asunga mizi mwakumanga mvula atu akumanga mvula. Msilamu kuyankhula mawu amene ndizoopsa kwambiri, ndizoopsa. Ndiye Msilamu akuyeneka kutani kuzindikira kuti Allah subhanahu wa ta'ala nda amene amapereka chabwino pambuyo pakupirira kwa munthu. Ndiye kupirira ndi chinthu chopambana. Amene wapatsidwa kupirira ndi Allah subhanahu wa ta'ala, amene wapatsidwa chani kupambana. Chifukwa mugula wokhulupirira amene amapirira ndochepa, mugula Asilamu amene amapirira ndotani ndochepa. Pa chifukwa chimenechi Abu Sa'id al-Khudri adapereka uthenga kuchokera kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kunena kuti wa man yatasabbar yusabbiruhu Allah, aliyense amene angapirire Allah adzampanga kuti apirire, adzamuthandiza munthu uyu kuti akhale wopirira. Wama u'tiya ahadun ata'an khaira wa awsa'a min as-sabri, ndipo palibe chinthu chimene munthu angapatsidwe chabwino komanso chopambana kuposa kutani kupirira. Ndiye Asilamu tikuyeneka kupirira. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Zimene tikukambirana apa zitu zili mu sura imene iyi kunena kuti kupatula apo anthu amene akhulupirira ndipo amagwira ntchito zabwino komanso amalangizana za chilungamo al-haq, watawasaw bis-sabri, komanso amalangizana zokhudza kupirira. Chifukwa kupirira kumachokera mu chikhulupiriro. Sitingama uzane munomu zoti tisapirire ya ndiye tipene popo tikumana na janna, koma tipeneka tiuzane zoti tipirire chifukwa janna imadutsira mukupirira. Azikazi wasaja timafotokoza aja kuti amakumana ndi zokhoma zonse zija anaphunzira kupirira ngati mmene timaphunziririra ino ndine Qur'ani. Anaphunzira kupirira ngati mmene ino ndine timaphunziririra chani kuwerenga Qur'ani. Koma iwo amaphunzira kupirira kuti kodi ndingapirire motani. Nda amadutsa ma stages kuchoka mpaka nafika kuti anakhala amene amakhalira muja mwana nkumwalira ndikumusambitsa ndikumika kuchipinda mwamuna ndikubwera osamuuza ndikukhala naye malo amodzi kena kuno kumakamuuza mamawa. Ukuona ngati zimene zangapange munthu masewera zosatheka zimene sangachite mkazi chisawa. Fatima binti Muhammad adali ndi chovala chimene amataka chivala mapazi amata amaonekera, amataka chipanga chonchi kuti abise mapazi kumutu ndikumata ndikumaoneka chimodzi kogona pawopo chomwecho chimene amayala pamene popo chogonera pamene chinali chimodzi basi. Inu ndiye mukufuna maduveta achitokhala masutikesi mbwerekete kumakagula ena ndikumatsamwaso muchani maduveti ena akukhalitsa chifukwa choti munafunda kaya muli zaka zingati Asilamu. So awawawa ndi anthu amene amadutsa muzokhoma ndipo zokhoma zinawapanga kumaona ngati kuti basi ni mmene moyo umatani umakhalira. Komatu sikuti anangofikira pamenepo, anaphunzira kupirira ngati mmene timaphunziririra inu ndine masamu, mmene inu ndine tikuphunzirira biology, mmene inu ndine tikuphunzirira Qur'ani ndi zina zotero. Koma iwo amakhala kuti akuphunzira cha kupirira. Ndiye tizindikire kuti kupirira kuli mugawo la chani la chikhulupiriro. Na Msilamu wosapirira amene ndiye kuti ndizovuta kuti akalowe kujanna, ndizovuta. Chifukwa ngati tili amayi tikayamba kuvala hijabu yathu yokwanira ija tiyembekezere kuti anthu atitani atiseka, anena kuti inu thupi lanu labwino londe mukutira muzooneka ngati nkhalamba choncho. Mashaitani to amene wete akubwera kutipatsa cha chikayiko. Tizipezeka zoti tikuswali basi wadzibwera nthawi imene tifuna kuswali akubwera dala tizicheza. Inu mukanena kuti ine ndifuna ndikaswali, munamba kunyada atu masiku ano, munamba kunyada. Pamene anthu akukambirana nkhani zosakhala bwino inu mumalambalalapo pamene posimakhalapo adzikunena anamba kudzikonda atu apo akuti onde ndoyera kwambiri, akuti za miseche ayonda angelo basi. So mukumana ndi zokhoma zosiyana siyana, koma chachikulu ndi chani? Kupirira basi, kupirira. Chifukwa munthu amene daily akudya nyama
amadandaula tsiku linaka akadya chani soya pieces. Mukudziwa zimenezi? Koma munthu amene akudya soya pieces daily amasangalala tsiku limodzi akadya cha nyama. Nayenso munthu akudya soya pieces daily amadandaula tsiku linaka akadya cha terere lokha. Pamene munthu akudya terere daily amasangalala tsiku linaka akadya chani soya pieces. Ndi mmene zimakhalira. Wanyama ayo akafikire kudya terere apanga bwa asungulumwa tsiku limenelo. Waterere akapezeka zoti tsiku limene wadya nyama asangalala kopya. Kusangalala zoti sizinaonekeso wadya nyama tsiku limene. Chifukwa chani? Akwadziwa cha mavuto. Pamene uyu sakwadziwa mavuto akungodutsa mofewa. Ndifake anatuma komo mosizi kufunikira kuti daily azingodya zabwino. Azidyako tsiku lake zosakhala bwino kuti azidziwa kuti umoyo wapadziko lapansi ndi choncho. Koma muva azimayi inu ayitu takaguleni mazira uponya iyi amawawa. Mwana mukumphunzitsa chani pamene? Mukumphunzitsa zoyipa. Adye nayenso bonya limodzi ndi inuyo awawide mkamwamo. Ndafusa mami izi ndiwo kuti yes ndiwo zimene anthu akudya zimene daily. Fachana akadziwa zimenezo adzakhala woyamika pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Maswahaba aja tinafotokoza aja amene aja anadutsa muzokoma zosiyana-siyana. Akufotokoza mmodzi mwa matabi'in kuti Anas ibn Malik munthawi yomwe adali pakati pa matabi'in anabweretsa chakudya mbale zambirimbiri. Ndi anampatsa mbale Anas yodzaza ndi zakudya. Ndi Anas kungotapako pang'ono ndikuyika mkamwamo. Ndiye chakudya chijana achisunga mkamwamo kwa nthawi yayitali. Ndikumayang'ana anthu misozi ndikumatuluka. Ndiye anafunsa kuti ya Aba al-Hamza chikukupangitsani kuti mulire njani pamene anthu tikusangalala apa tikudya chakudya. Nani anayankhula mawu kunena kuti ndakhala ndi anthu amene chakudya chawo chimangokhala mkaka basi. Kungomwa mkaka tsiku limenelo atani adya pamenepo mpaka nadzuwa kutani kulowa mpaka nasomawa. Ndipo akanakhala kuti anali ndi zakudya ngati mmene mukukhalira nazo inuyo chonchi ndikhulupirira bweza akusala daily chifukwa chothokoza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amene wawa ndi anthu amene mavuto amawadziwa. Koma lero lino anthu upeza apita kuphwando kudya mpaka nakukhuta mpaka nakumabanika kupuma. Asilamu amene kukumana ndi mavuto angakhale anthu Asilamu anthu awino they are very weak chifukwa mavuto sakuwadziwa. They are shaken paka chinthu kakang'ono kachindu inu anthu kadandaule fanya kuti kwacha ya kudandaula kwacha kugwa mpaka nandu kumapezeka zoti sakupuma bwino bwino fanya kakwacha. Ndiye munthu amene wapatsidwa asabru amene adziyamika kwa Allah chifukwa wapatsidwa chinthu chabwino kwambiri. Muma characters ya munthu character yabwino kwambiri imene imapangitsa kuti zina zonsezo zilongosoke ndiye ndi asabru. Chifukwa sabru imampangitsa munthu kuti asachite chiwerewere mamuna. Sabru yomweyo imampangitsa mkazi kuti asachite chiwerewere. Chifukwa waona museumu mkazi amene wamusangalatsa maonekedwe yake amapirira. Kuyangana maso akwatsitsa basi kuyangana pasi. Ndikupirira pena kuti noni sayang'aneso ine. Koma amuna angati amene amataka ona choncho basi kutengeka kuthamangira ndipase nambala mwakuti ambirimbiri. So kungopanda munthu kukhala ndi saburu, zoyankhula zako zimakhala zosalongosoka, ntchito zako zosalongosoka, business yako imapezeka zoti ukuchita ya haramu chifukwa cha kusabirira. Malo wako ogwira ntchito sumaona ya kuti kwa haramu mangopita basi bora ukatani ukapezeko ndalama. Silamu kumaendesa diamond yamu ati ine sinima mwanawo tuko akuti bora yeye akuti anakupeza malipiro kukagwira ku banki kumene kuzakatapira kumene kukakhala mulonda waije nwapatera paja. Silamu sabru limene mampangitsa Silamu kupewa nyasi zambiri. So akida imampatsa munthu asabru, ndipo asabru imamuteteza munthu kuchani kuzambiri. Fake munthu amene amapirira akalowa kuti kujanna. Alladhina sabaru anthu ake amene adapirira wa ala rabbihim yatawakkalun.
Sindikudziwa ngati pali mafunso.